In a distressing incident on Thursday night in Gurgaon in Haryana, four Naga women who were returning home from work and birthday celebration in Gurgaon, Sector 26, 29, found themselves in a harrowing situation during an Uber ride. In a video recorded by the affected, their Uber driver, unidentified at the airtime, is seen engaged in inappropriate sexual behavior, causing discomfort and distress to the female passengers. As per the account provided by one of the women seated in front, the Uber driver masturbated in front of them during the journey. Shocked and appalled by the conduct, she recorded a video of the incident. One of the victims also said the Uber driver touched her thigh. आप क्या कर रही है? क्या हो गया? करी जला रही है, फिर ऐसे मस्टरबेट कर रही है? नहीं, नहीं, वो मैं वैसे नहीं, आपको लग रहा है। भैया, आपको क्या लग रहा है? मैं अंधा लग रही हूँ? नहीं, नहीं, मैं इसको मैंने अभी दिखाई दे रही मुझे, मस्टरबेट करे से मोला सामने तो ये ना। ये गलत लग रहा है ये आपको। क्या गलत है? अभी मैंने वीडियो से निकाला भैया, ये किस तरह के काम कर रहे हैं आप? नहीं, नहीं, मैं स्टेज आपको क्या लग रहा है? मुझे, मैं अंधा लग रही हूँ भैया? अब इसमें वीडियो शूट है, आपका बाहर निकल के मस्टरबेट करे था। मस्टरबेट, मुझे वीडियो शूट करना से आपको शर्म नहीं आ रही क्या भैया? गलत लग रहा है, देखिए कहाँ ऐसे कैसे गलत रहेगा? जिप भी खुला है अभी भी। गलत बोल रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, देखिए। मैं निकालूं? जिप निकालूं मैं? तो फिर इसमें शूट है, मैं दिखाऊं? दिखाऊं मैं? इसमें शूट है, दिखाओ। लग रही है अंधी आपको? नहीं, नहीं, अंधी नहीं है। तो फिर ये किस तरह की हरकतें कर रही है आप? आप कहाँ पे छोड़ना है ये बता। इतने सारे लोग बैठा हुआ है, अगर अकेले होती तो फिर मैं नहीं, ऐसा कोई गलत भाई नहीं है। यार भाई, लड़कियों को रात में कोई सेफ्टी नहीं है, कसम से। 1 साल से मैं काम कर रहा हूँ। हाँ, 1 साल से काम कर रहे, ये इस तरह की काम, हाँ। ऐसा होता तो ऐसा रुको, मैं इसमें ना पुलिस को दिखाऊंगी ये वीडियो, ठीक, तब पता चलेगा। ये गलत है। ये क्यों गलत? क्यों गलत? गाड़ी नंबर ये बोल रहे थे सीधे से। मैं सॉरी कह रहा हूँ उसको, आप वो छोड़ दीजिए, अभी मैं काम करना है मेरे को। चलो सीधे चलो। हाँ, मैं चल रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि अभी वहाँ पे बेफालतू टाइम आपने क्यों बोला, झूठ बोल क्यों बोला कि अब जिप ढीला ऐसे ऐसे क्यों? अभी पुलिस ने पा दे तब तो गाड़ी रुकने लगी। चलो सीधे चलो। मेरा ढीला है, मैं वो मेरा समझ, वो समझ रहा हूँ। चलो सीधे चलो, सीधे चलो, चलो। Hornbill TV contacted one of the victims and learned that the Uber driver left them stranded on the roadside after the incident. The driver then fled the scene, leaving the women to find their way home on foot. In the aftermath of the traumatic incident, one of the victims took to social media to expose the misconduct, sharing the video footage on Instagram. Curiously, instead of receiving support and empathy, she was also subjected to a barrage of negative comments, exacerbating her distress. Speaking to Hornbill TV, the victim expressed her anguish over the incident and the subsequent online backlash. Uber India commented on the video, assuring to take action and address the matter. She disclosed that although Uber India had reached out to address the matter, her current state of distress has hindered effective communication with the authorities. Okay, firstly, I'm so sorry for what happened to you the other day. The latest incident apni logote hua toh, etu kiman baji nishina te thik hoise aro ketia hoise, etu ekbar detail. Etu Thursday te ase, it was around, like, I think 12:10 na ase naki timing mola kiba te. Kina hoise koile, actually, moikhan ahi thakishe, moikhan friends khan, friend la office te jai na, moikhan tate para friend la birthday kurina, moikhan cater kurina ahi thakishe de. Okay. So, tate mola lota la friend duita bi thakishe, ekta friend alag la Sangtam manu bi thakishe. It was four of us. To ekta Maruti khan la car to upor ase le, chutu ase, back side te jabo napare na. Okay. Etu karne moi age te thakishe, front side te. So, rasta te ahi thakishe, ta achanak te mola thigh olop touch kurishe de. Etu karne moi bhaiya hat to sai na thakibi na, enika koishe de. Tawa excuses mari thakishe de, moi etu gear change kura time lagise, hoile bi biya napabi, sorry koishe de. After that, moi bi eku seriously lua nai, jai thakishe aro tai ena kura shuru hoishe, like, in all those masturbate na. Tai masturbate kura shuru hoishe. Etu karne moi rasta te video lua la ase, acting kurina phat ke turn kurishe. So, ena time te moi luckily thake etu tahan sob lobo parishe, like, tai cover kurishe, but still dikhai di thakishe na etu. Ena thakishe, so, moikhan bishi jhagara kurishe rasta te, aro moikhan ghor ponchibo thaka time te police khan checking thake na. Tate para moikhan tate rukhi hoishe, tai rukha nai, aste aste cholai thakishe gari. To etu piche te moi bhaba te ghor ponchai de, tahan ke moi ke maaf kuri di, maaf kuri di karne, okay, fine, koishe moikhan. Etu checking kuri thaka jaga te nohoi na, left side pa chutu rasta ase, tate jaishe. Etu karne aro moikhan thik pa jaga kurishe, aro in the middle of gari cholai thaka na moikhan toh namibo napare toh. So, etu karne mohan aru bi jhagara kurise, rukhibi gari rukhi, mohan alak gari te jabo kurise, tai para ekbar rukhise, aru mohan nanabole try kurile, aru tai gari start najai, ena la thakise. To mohan etu to ena police case moi eman ena interest napai ki misa hobo. To karne moi police te call kurile eman ready thaka nai time te. Because, like, we feel that etu to mohan nije handle kuribo para la ena thakise. Okay. Because etu mota bi tai bishi aggressively kotha kurise koile, etu to mohan police ke fat kotha kuribo, but he was, like, acting normal ena ena thakise. So, moi bi ena upload kurile eku intention thaka nai, but then tai mohan ke rasta te moi la ghor ponchibo thaka time te mohan la ghor toh right te ja la ase, but tai left jai thakise. To karne mohan tai ke rukhise, bhaiya rukhi, etia mohan la ghor toh right te ase, kile left te ja ase. Tai para gussa tina aro moi la friends khan bi rukhibi na, moi la friend ekta para jor kurise, rukhibi na jilai kurise. Jilai na kotha nokore, ena nokoise tai. Aru tai aru gussa utha hoi jaise. That's why mohan koise, gari yate rukhi, mohan yate nabo jabo. Tai para, nai, norukhibo, tahan delete kora nakoile, moi kote hoile loi jabo koise. Moi parile loi jabi, try kuribi na koise. Tai para, acha thik ase, yate nami jabi koise. To mohan nami jaise, moi la friend duijon already nami jaise. Sorry, tinjon to. Backside duita la bi nami jaise. Aru ekta to nami thakise, etu time te gari darwaza bi bon kura nai, tai khula, mohan to gari khuli na direct nami jaise, moi darwaza bi bon kura nai, backside etu khan bi bon kura nai. Aru ekta to nami thakise, etu time te fat gari to start na tai polai jaise, poisa bi loa nai tai. Aru moi la friend to bithor te thakise, ekta la to, because tai in the middle thakise, nami utha. Tai polai jaise na. But then, thank God, eku hua nai mohan. Aru mohan etu jaga to, etu jaga rati to ahise. Matlab, walk kurna ghor tak. Aru moi la friend, cousin khan call kurise, like, rasta ena ena ahibi, mohan ghor ponchibole ase, hoile Tsamar napai, ena ena mohan ke ena kurna dikhaise, etu karne ghor ahibi. I mean, rasta etu junction te ani ahibi koa la ase, but I thought tai mohan ke ghor ponchibole ase koina, tai safely ponchabo na koa karne, it was like, tai eman chill, normal kotha kuri thakise to, until mohan la ghor rasta tak aha tak to. Karne mohan tu ene normally handle kuribo pare na. Acha. Na thakise, so, moi eman gussa uthise, like, ena ena thaka nai, eku future la na bhabi na sita moi gussa utha karne Instagram te upload kurise, but I feel like moi olop, olop ena regret ase because so many, like, negative comments, aro messages, calls and all pa ase na, etu karne, aya. Yes, I can feel you. But then moi ekta hudibo mon jai tu, etu apni la friends khan tu sob bi maiki hi thakise apni khan charjon? Yeah, yeah, mohan four of us maiki thakise. Okay, so etu time te etu driver para ekbar tu gussa uthi na koise. To apni khan para etu tai ke confront kura time te, eni apni khan ke threaten kurise, nohoile bi tai sorry ena khan tu eku koise na nai ekbar bi? Sorry, in the middle of the road, sorry, sorry koise de pai, I think two times something de koise. But mohan ena chill kura jai thakise, to mohan tai gari aste para cholai thakise. Sorry, sorry, maaf kar, to delete kuri di. 24,000 times tai koise. Etu delete kuri, delete kuri. So, moi koise ghor ponchibi safe. After that, moi delete kuro. Or else, like, no chance, moi ghor naponcha tak to delete kurile to no chance. Delete kuri, delete kuri kena aste aste cholai thakise gari to. To moi gari to cholabo koile cholabi, na cholabo koile rukhai di, moi yate nama jabo na koise, but tai gari rukha bi norukhe, mohan ke namabole bi nide, cholai ase, but still aste para cholai ase, ena thakise. Acha. And then, tai para tai kotha kura to, etu time to rude thaka nai, soft thakise. Etu karne mohan bi handle kuribo para la, ena na thakise na, ena situation thakise. Etu karne mohan normally handle kuribo bhabise. Okay. And, like, in my entire life, moi police la ena, tabi ena face kura nai. Etu karne moi interest bi nai, like, police station te jabole, discuss kuribole, this and that, ena eku moi interest bi nai. Etu karne moi report bi mara nai, jata, like, police ena. But seriously, moi police la eman eku ena bera mon nai, etu karne ena thaka la ase. Acha, acha. So, mohan handle kuribo paribo bhabi na. But then, in the middle, ponchibo thaka na, mohan la ghor ponchibo thaka na, right turn nokura, tai left turn kura, ena la issue olop dangor hoise, aru moi gussa utha karne upload kura ase. Okay, okay. Okay, apni la post te etu Uber India khan para bi comment kuri na thakise, to mohan janibo mon jaise ki etu Uber khan para bi etia tak to eku action initiate kuri na ase na nai? Yeah, moi la friend khan, moi purana to ena ki kole police station te report. So moi la friends khan para kurise through moi la side para. To tahan para koise Uber khan para bi police station report dina ase. And etu Tsamar la driver la phone number bi switch off ase. Eta bi pa nai ena something ena koi thakise. And moi la friends khan para report kurina ase, oh, police station te mati thakise koise, okay, but then moi honestly, moi, aya, khobor napai na, calls kote kote para ahi ase na, knowingly moi phone to silent te rakhi na thaki ase, but still dikhi na to, chuku dikhi na to, nothai lai na ki ki, aru message thama thama ahi ase na, negative khan la ki ki. Okay. Aru some be like, na, Tsamar khan, of course, mohan ke gali na, threaten kore na, tu eku de bai mar do, something and all that. Okay. Ene etu tu just misha mishi la manu khan, Chamar khan ase. So, ena la ase. To apni bi enia apni koa nishina negative comments khan bi bishi pai ase. To would you like to send out any messages? Moi na eku kuribo mon nai, seriously. Moi ene, like, silently ki hoile bi silently jabo dibo mon jai ase. Like, ki ki hoile bi jabo dibo in the sense, like, forget kuri dibo ena la type nohoi. But then, smoothly lobo mon jai ase kotha ki ki khan na. Acha. Moi ena khan kisi bishi seriously lobo mon nai. Okay, to etia tak to that means Uber India khan para bi apni ke to eni reach out to kura nai na, eku khobor dia nai na? Actually, ekbar call kurishe, but then moi normally kotha kurishe aro, I think day before yesterday call kura la ase tahan. Okay, so what did they say? And eta time moi olop bi mood aha nai, olop bi, like, I didn't even talk to my family, still ena thakishe. Okay. So, etu karne still nohoi na eta tak, because bahar te thaki ase, family khan chinta kuro, ki ki and all that. Etu karne kun kuna thakishe. But kena kobo na, of course, jani na thako. Even my sisters, they were like asking me, na, na, na. Acha. To etu Uber India khan para to apni ke ki koishe etu din te? Call kurishe, te kita free hobo, moikhan call kuri, moikhan, like, etu kiba as soon as possible ki ki khan na, clear kuro kam khan ki ki khan, and then, don't worry, tai ke toh moikhan, I think olai dibo na ki ki la thakishe, but then etu time tai call kura time te moi la dimag kam nujula thakishe, seriously. Etu karne moi eman kotha khan acha acha ena la thakishe. Okay. I am still sick. Sordi para na ase na, etu problem karne ase na ase. But then ena la ase. It's not that I'm scared ena la nohoi de. Like, honestly ko, scared ena la eku nai. But so many negative comments khan karne moi la dimag khai dishe. Apni eni eku action enia uthabole ase na, like, eni tai ke maaf kuri dibo? I mean, eni kotha khan kuribo parishe koile. Na apni eni eku bhabna kuri na ase na? One side te moi chupchap thakbo mon jaise, but another side, people be like, action lobi, this and that. Another be like, the action loishe koile, tai dikhi, like, in a murder something and all that. To stupid answer pai dikhi, so moi la mon te bi ekta na, kiba ekta ahi jai, ki kuro najano moi, sabi ko ase.